Үтүө күнүнэн, күндү бүгүҥҥү биэриибит быһа холбонуубут көрөөччүлэрэ, истээччилэрэ. Мин бу Уус Алдантан Туйаара Жиркова диэн саҥаран эрэбин. Бу Амбассадор Академия Успех вместе буолбутум оттон алтыс сыла буолла буоллаҕа дии, алтыс сылыгар барда. Онуоха туран бу биһиги Академия Успех вместе диэн системабыт аан дойду үрдүнэн үлэлиир, 10 ахсыс сылын үлэлиир уонна араас компаниялары кытта оттон сибээстэһэн, булсан, дуогабардаһан диэбит курдук бу дьоҥҥо туһалаах араас бородууксуйалары, табаардары тарҕатар сөп. Онуоха туран бу биһиги бастаан хаҕалыырбытыгар үлэлээбит хампаанньабыт билигин оттон арааһынай политическай балаһыанньаларынан сибээстээн биһиэхэ билигин били санкциялары араас ити мэһэйдэрэ мэһэйэ харгыһа суох үлэлиир Success Together диэн саҥа проекпыт дьэ бу олоххо киирээри сайтта үлэлээри бу тохсунньу 17 күнүгэр сайтта үлэлээри били старт буолаары сылдьар һэп. Бу оттон биһи үлэлээбиппит балачча буолла. Инньэ гынан буоллаҕына республика араас муннуктарыгар партнердар бааллар. Биһиги академиябытыгар партнер буоланнар олохторун, доруобуйаларын тупсаран, били уруккуларын тааҕар быдан били качество жизни диэн өйдөбүл баар дии. Оннук доруобай киһи олорор үчүгэйдик олороро чуолкай буоллаҕа дии, үөрэн-көтөн, чэпчэкитик үлэлээн-хамсаан, кыайан-хотон дии, онон буоллаҕына оттон балачча дьоннор оттон интэриэһиргииллэр уонна бу саҥа проекпытыгар барыгытын ыҥыран тураммыт биһигинниин бииргэ буолун, бу маннык били таҥара бэлэҕин курдук проект бу иһэ, тоҕо диэтэр били хаччы укпакка көннөрү оттон бэйэҥ интернет маҕаһыын арынан бараҥҥын, бэйэҕэр продукта атыылаһаҥҥын, доруобуйаҕын көннөрөҥҥүн оннук олоххун тупсарыаххын сөп. Эбэтэр буоллаҕына, холобура, доруобуйаҕын көннөрөн бараҥҥын дии, результат үчүгэй ылан бараҥҥын били чугас дьоҥҥор, дьүөгэлэргэр, оҕолоргор көмөлөһөҥҥүн дохуокка тахсыаххын сөп. Ол оннук ис хоһоонноох үлэ оттон боростуойдук эттэххэ, уонна биһиэхэ манна күннэтэ үөрэхтэр буолаллар, били бэлэх быһыытынан биһиэхэ үрдүк таһымнаах дьоннор билиилэрин, көрүүлэрин, сүбэлэрин-амаларын биэрэллэр, сирдииллэр, сүбэлииллэр-амалыыллар. Онон биһиэхэ хайдах эрэ бу наһаа табыгастаах, бу боростуой дьоҥҥо ханнык баҕар били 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 бизнес диэн тылтан биһи наһаа куттанабыт дии, били офис арыныахха наада, ханна эрэ барыахха, кэлиэххэ наада эҥин диэбит курдук. Оттон биһиэнэ буоллаҕына бу именно онлайн олорон эрэ дьиэттэн-уоттан хантан баҕарар интернет эрэ баар буоллун, бу ытыскар илдьэ сылдьар төлөпүөнүн эрэ баар буоллун, туһанар систиэмэн диэн. Ону биһи бу дьоммутугар, сэргэбитигэр, сахабыт дьонугар тиэрдэ сатыыбыт. Чэ, ол курдук бүгүн биһи ыалдьыттаахпыт. Ыалдьыппыт буоллаҕына Таатта улууһуттан сылдьар, Туора Күөлтэн, ити эппитим курдук бу Өйдөөн истибиккит буолуо, үксүлэрэ бу Туйаараны интернеттэн буламмыт, ким эрэ интернеттэн истэммит, Инстаграмҥа истэммит, Ютубка истэммит, көрөммүт диэн кэпсииллэр һээп. Онуттан эмиэ оннук курдук бу куйаар ситиминэн, интернет ситиминэн билсибит, билигин үтүө киһибин, сибээскэ холбуубун, дьэ, Ирина Константиновна Шестакова. Мин арахсыам, Ирина холбоноор эрэ, онтон мин арахсыам. Камера холбуубун да, дорооболорун. Аһа, камера холбуубун. Кэллэ да? Көһүннүм Саҥа да? иһиллэр. Ох. Продолжить Похуй. диэн баара була эбэтэр транслировать экран. Туох Ааһа, кэнэтэ? дьэ, Аа, дьэ дьэ кэллэ кэллэ. буола. Аһа, Аһа, чэ, үчүгэй баайта хайдах баарынан наһаа долгуйбаккаҕын. Чэ. аһа, чэ. Дорооболорун. Мин быллаана Шестакова Ирина Константиновна диэммин. Таатта улууһуттан. Бука барытын бастатан туран бу 120 сыл үүммүтүнэн эҕэрдэлиибин. Бары доруобай буолуун, ситиһиилээх буолуун диэн тураммын оттон бэйэм туспунан кыратык сырдатабын буоллаа дии. 62 саастаахпын уонна буоллаҕына туох оттон эмиэ доруобуйанан доруобуйабынан кэлбитим һэ. Мин буоллаҕына туох Үйэм тухары олох оҕону бэйэбин өйдүөхпүттэн ыалдьабын диэбиттэр Астымалаах этим наһаа улахан уонна аллергиялаахпын, улахан баай эмиэ. Наар гормоҥҥа сылдьыбыт киһибин, тугунан уккуолунан да ылар этим, ыстарынар да этим, сотору-сотору ыалдьар этим, тонзиллит, ангина барыта баар. Онтон сылтаан сразу кыратык ангиналаатым да сразу астыма тиийэ барар буоллаҕым дии. Уонна буоллаҕына давлениелаах этим. Уонна буоллаҕына бронхоэктазтаахпын өссө. Оннук уонна оттон наар эмтэнэн, били балыыһа мин кыайан ылбат этим, наар аллергиялааммын били буотун очуоктааммын наар балыыһаланар этим. Сотору-сотору бызаптанар этим. Онтон бу 2000 сыллаахха корона улахан баатыр ыалдьан бараммын наһаа улаханнык ыалдьыбытым оттон буотун октябрь ылан бараммын арычча бэттэх кэлэммин дьиэбэр тахсарбар вообще хаампат киһи таххыбытым. Нэһиилэ үйэнэн хаамар киһи. Оннук дальше дьиэбэр таххан эмтэнэ эмтэнэн бараммын короче санаабытым маннык буоллахпына олох туох да олох тугу эрэ булан эмтэниэхпин баат иһиэхпин наада эбит дии санаабытым. Онтон былаана дьэ бу инстаграмы хаһаатаммын Туйаараны булан ылбытым. Бааттары үөрэтэн киирэн барбытым, ону бу Туйаараны булан бараммын били клеточное питание диэнин иһин наһаа интэриэһиргээммин ыйы быһа хаһыспытым короче маны клеточное питание туһунан. Туйаараны просто онно үнтү мээрилээн бүтэрбитим быһыылаах этэ. Онтон дьэ биир күн оннук мэтэйдэнэ сылдьаммын кыыспар көрдөрбүтүм бу маннык клеточное питание диэн баар эбит диэммин фраза хакастыахха диэбитигэр фраза хакастааммын дьэ ол саҕана бииргэ кэтэ буоллаҕа дии ээ баай кэтэһиннэрэн кэлэн онтон уонна ыксаатахпына илииттэн да ылан иһэр этим онтон бу былырыын булана Иркутскайга барса сылдьыбытым. Иркутскайга бара сылдьаммын бу Сибирскэйи ыламмын Кедровитинтэн хаалаабытым уонна билигин бу Сибирскэй туох баар тугун хаҥа таххыбыт тугун барытын ыламмын иһээччибин. Аны буланы бэйэм эрэ испэппин, семьям барыта иһэр, оҕолорум бары иһэллэр, сиэннэрбэр тиийэ иһэллэр. Онон бу маны иһиэхпиттэн олох давлением таххылаат, давлением мин испытаам икки сыл буолла. Астма, астмам эмиэ олох суох буолла, аллергиям эмиэ суох буолла диэххэ. Вообще эм испэтэҕим, короче балыыһа эминэн эмтэммэтэҕим икки сыл буолла. Бызап ыҥырбатаҕым эмиэ икки сыл буолла. Уонна өссө мин туохтаахпын хаамай улаханым артроз третьей стадии хаҥас атаҕым туох протезка барыахтаах этим ону. Оттон этэҥҥэ курдук бу туох былырыыҥҥы уонна быйылгы туохпун рентгеммин тэннэн көрбүт көрбүттэр ону вообще уларыйбатах бу эн тугу иһэҥин маннык тохтоото диэн дальше барбата диэннэр быраастар соһуйбуттара көрдүм. Инньэ гынаммын олох билигин бу туох баар туох иһэбин инулин постоянно иһэбин уонна бу день ночь иһэбин сарсыарда киэһэ омега плюс хайаан да иһэбин уонна туох бу хороҕор туох иһэбин радиопротектор да иһэбин ыдьаары гыннахпына антивирус иһэбин туох баар тугун сэриэтин барытын иһэбин наһаа үчүгэй продукция олох боруоста абыранным. Били этэргэ дылы олох сэниэ бөҕө, күүс бөҕө, үлэ-хамнас бөҕө. Наһаа үчүгэй күнү быһа сүүрэ сылдьабын. Урут аҥардас бэрэскэ астаары гыннахпына көхсүм ыалдьан кыайан уһуннук тулуйан олорбот этим. Билигин олох боруоста күнү быһа биирдэ да ороҥҥо сыппаппын. Наһаа үчүгэй олох абыранным. Онон бу маннык туохха тахсыбыппар бу Туйаараны булбуппар наһаа нэптик үөрэбин, махтанабын Туйаараҕа. Уонна бу кэнники бу Сардаанаҕа Сардаанаҕа киирэммин оттон менеджерим Сардаана, ону бу Сардаана үчүгэйбээтик бардым, туохха наадыйарбын бардым, араас барытын оҥорон иһэр, туохпар туох өйдөөбөтөхпүн барытын быһааран биэрэр, үчүгэй баайы. Инньэ гынан олох чэнник кылгастык кэпсээтэхпинэ инник бэйэм туспунан. Ну бу туохха били сиэннэрбин илдьэ наар Москваҕа барабын били эмтэнэллэр ол иһин. Ону быйыл бара сылдьаммыт бу кыра сиэним былаана туохтаабыта. Коронаҕа контактаспыта биир палаатаҕа сытан. Онно буллана биһи буллана бу продукциябытын илдьэ сылдьабыт. Ханна барабыт да олох илдьэ сылдьабыт, соһо сылдьабыт. Ону бу родопротектор уонна антивирус иһэрдэммин уолум олох ыалдьыбата. Боруоста кэтээтилэр аҕа дьэ туһунан палаатаҕа көһөрө-көһөрөлөр. Сотору-сотору киирэн ыйыталлар этэ, хайдахпытый кыраадыс таҕыста дуо, тоҕо ыалдьыбатый диэннэр диэбит курдук кэтээбиттэрэ. Ону хата инник үчүгэй баатык аһарынан истибит. Онон бу олох саамай туох эбит. Оттон вируска барытыгар туохтаах. Коронаҕа саамай туһалаах туһалаах диэн Мин корона кэнниттэн холобура ити бу продукцияны иһэммин олох оннуктук ыраастаата олох ириҥэ бөҕө таһаардым. Олох омуйа курдук холобуйа ириҥэ таһаардым дии. Просто олох страшно эбит ити корона туга олох бүтүннүү ириҥэ буолар эбит дии санаатым. Онон бу билигин даҕаны оттон киһи барыта короналаатаҕа дии. Онон олох бу маны олох күүскэ иһиэххэ наада эбит. Күҥҥэ биирдэ иһэн эрэ уотах. Мин буотун күҥҥэ түөртэ биэстэ иһэбин. Онтуйум наһаа көмөлөһөр быһыылаах. Уонна олох били этэргэ дылы олох гормон ылбатаҕым бу икки сыл буолла, наһаа үчүгэй олох абыраннаҕым дьоттон ыйааһын бөҕө түһэрдим, 10 киилэни бырахтым. Бутун гормоҥҥа наһаа киһи уойар дии. Ону 10 киилэни быраҕаммын олох чэпчээн, билин атахпар олох сүүрэ сылдьабын. Атахпын була билэр туруостаах буоламмын онно ыйааһыным улахан буолан соһо сылдьан хаамар этим. Олох били көнтөс буолан хаалбыта. Билигин була нормально киһи курдук сөбө хаамабын. Инньэ гынан олох бу туох баар ыарыыга барыта туһалыыр. Аҥардас бу биир эрэ ыарыыга туһалаабат. Бу любой продукция биир да тугу истэххинэ барытыгар туһалыыр эбит диэммин олох итэҕэйэн олоробун. Онон олох ким эмэ били ити оттон сомневайся гынар иһин буоллаххытына олох сомневайся гыммакка сразу киирэн Араас иһин билин бу өссө арааһынай ыарыы кэлиэ диэни коронабыт уларыйа-уларыйа да кэлэрэ элбэҕи үрдээх. Онон ылаҥҥыт эмтэнин диэн хайыыбын. Уоннаттан бэйэм сэттэ киһилээхпин билин. Өссө өссө киллэрэр дьоннордоохпун, онтуйбун бу. Кабинет аһылла диэни киллэриэм этэ диэммин. Барыта бэйэм дьонум, оттон балтыларым, мин Уонна специально хакас хакас биэрэр маннык партнер буолбакка эрэ хакас мин биэрэр дьоннордоохпут эн. Сыдьабаайа киирэллэр ини партнер буолан. Уонна булана оҕолорум ото бары результат бөҕөлөөхтөр. Бу бииргэ төрөөбүт балтылаахпын, онтубайым били хахардаах. Уонна ыйаһана улахан баай этэ. Билигин былааны бу маны иһэн бу неонулин испитэ кини аан бастаан. Бу аҥардас неонулин иһэн кини 17 килэни түһэрбит ол араас биир икки ый иһигэр араас 17 килэни түһэрэн онно хахара сүлбэтэ онтугайа араас сэттэ түһээбитэ. Аҥардас неонулин эрэ иһэн. Ону билигин була кини эмиэ бу ылан неонулин иһэ сылдьар уонна кедровитин иһэр иһэ сылдьар. Уонна буллаана күтүөтүн буллаана тура сылдьан инфарктаата туох онтугайа буолла кини туох кини вообще давлениета күүс этэ ону буллаана дьэ олох били сотору-сотору ыалдьар түүнүн аанньа утуйбат куһаҕан постоянно төбөтө ыалдьа сылдьар этэ ону буолла туох хайаабыт кардиотин хакастааммын кардиобитин иһэн буллаана туохтаата тура сылдьан инфарктаабыт дьэ ол били кэнники били үчүгэй буолан баран били кэлэ сылдьан кэпсиир төбөм хасса да турарбар наам миигин эргийэр этэ төбөм постоянно ыалдьан турар этэ билин олох суох буолла диэбитэ ол аандас кардиобитин эрэ иһэн уонна буллана дьэ көрдөрдө баран балыыһаҕа туохха түстэ били кыгыланан УЗИ сердцейин түһэн онтугайа эн тура сылдьан инфарктаабыккын диэбиттэр этэ ону бу манна кардиоцентрга киирэн эмиэ бигэргэттэ тура сылдьаҥҥын инфарктаабыккын диэн ону бу кардиобитин кардиобитин баар буолан били этэргэ дылы бэйэлэрэ этэллэринэн олох тыыннаах хаалбыппын диэн просто махтанар аҕай билигин эмиэ бу манты кардиобитин постоянно иһэбит оннук уонна ото бары инник результаттаахтар дьиҥинэн. Ити телеграмма суох буолан балтым кыайан киирбэт уонна ити балтым оннугар бэйэм этим. Онон уонна кылгастык кэпсээтэхпинэ инник уонна оттон тугу кэпсиэхпиний туох бу уссанын оҕолорго иһэрдэргэ наһаа үчүгэйбит бу кыратык тумулаатылар эрэ тумулаары гыннылар эрэ араас иһэрдэр олох үчүгэй эбит бу туох тугу радопротектор уонна бу противовирусный античив диэбиттэрин Наһаа үчүгэй оннук Ирина аха Константиновна, аха махтанабын кэпсээҥҥэр. Уонна Иркутскайга быраһааччыбыккыттан кыратык сырдатыаҥ дуу? Биһиги аха кытта былырыын барса сылдьыбыта, аха. аха Иркутскайгаттан наһаа үчүгэйдик сылдьыбытым олох просто били туох бу араас тиийэрбит туох диэбиттэрэ пуорка Турша араас кедровитин биэрбитэ. Ону араас испитим олох просто сэниэ бөҕө араас киирбитэ. Түүнү баһаасса даҥа түөрт чааска дылы олох эттэ чааска дылы. Олох тэбис-тэҥ аһараттым. Били куһаҕан атахтаах киһи тылы бэһис этээскэ лииби суох хаатырга синисаа түспүппүт ону бэһис этээскэ олох просто сылыбыраччы сылдьар. Олох бу тугу кардиобитины онно хаста да иһиэбитим олох араас бардым. Продукция бөҕө туоһан кэлбиппит. Олох буолнай. Онтон араас бардым сиэн сиэн диэбит тылы. Наһаа үчүгэйдик сылдьан кэлбитим. Байкалга көрбүтүм наһаа үчүгэй. Онно үчүгэй дойдуну көрөммүн астынан үөрэн аан кэлбитим. Турушеваттан тыыннаахтыы көрөн олох кэпсээнин истэн. Бастаан да били туох били туох баайтык кэпсиирбит. Ити бары этэллэрин курдук оттон. Конечно, да ньиэрбэйдээбитим бастакы күҥҥэ. Хадда эрэ сотору били эргитэн аҕала-аҕала кэпсиир буоллаҕа дии. Наһаа элбэхтэ хатылыыр дии, наһаа элбэхтэ туттуур дии. Онтон хадда эрэ абааһы көрүнүн диэбитим. Былайа санаабытым, онтон иккис күнүгэр башат минньик истибитим араазы. Ону билигин саныыбын ээ, олох ити сөпкө гынар эбит. Инник гымматаҕыныттан ким даҕаны өйдөөн быстыбат буолла. Киһи биирдэ биирдэ истибиккин киһи элбэхтэ истэҕинэ биирдэ маннык хайыгын ылынаҕын. Онон оннук, онон бу бу маннык компания аһыллыбытыгар олох бу маннык продукцияны иһэммин олох просто били этэргэ дылы ыарыыбыттан босхоломмуппунан босхоломмуппуттан олох дьоллоохпун. Ону өссө даҕаны бу олох постоянно иһэн билин өссө саҥа туох туох таҕыста дии продукция. Онтон хакастаары олоробун. Олох уонна олох бу Туйаара маннык тугу булан бу хайарыгар аҕалбытыгар олох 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 улахан махтал. Бу манныгы булбатаҕым буоллар мин компания бөҕө үөрэппитим ээ. Мээнэ тугу ыллым да араас тугу маннык бааттарын испэт киһибит. Олох үйэбэр биирдэ да баат диэн испэтэҕим наар ити медицинаҕа эрэ хайааммын сырыттаҕым дии. Онтон бу кэнники ити аллергиям наһаа бэргэн, медицина мин кыайан ылбат буолбутум вообще. Биир антибиотигы маннык аҕыйах грамм ыллым да араас олох өйбүн сүтэрэн туохха киирэр этим. Отек кибиҥки буолан хаста даҕаны өлө аспыт киһибин диэбиккэ дылы. Ону бу продукция кэлиэҕиттэн бу маны иһэммин просто бэйэтэргэ дылы балыһаларбын олох сынньаттым. Бызап таҥарбат буоллун диэн соһуйаллар. Быйыл күһүн балыһа киирэн кэлбиппэр хайыы буотун тупсан хаалбыккын, олох уйааһын да олорохпуккун диэн диэни соһуйбуттара. Уонна ону этэбинэ, оттон бызапка ыҥырбаккабын сынньанныбыт дуу диибин күлэллэр батта. Кырдьык даҕаны биирдэ да бызап ыҥырбат буолбут эбиккин диэн. Ото-сотору түүннэрин эрэ этимээбили бопторон киирэн бардахпына Астыма диэн наһаа ынырык ыарыы буолла. Вообще бопторон олох кыайан тыыммын ылбаккабын олох гормону суох кыайан тыыммат этим диэбиппин. Онон Туйаараҕа олох маннык олох аанньал курдук. Просто улаханнык махтанабын. Уонна Хардааналар. Хардааным наһаа үчүгэй киһи, наһаа үчүгэй менеджер. Онон туох сүбэҕитигэр амаҕатыгар олох улаханнык махтанабын. Билигин бу уолаттарбар ийэтэ дьоннорго иккин бэлиссиэннээхпин онтуйдарбын батыһаммын буолуох наар балыһанан сылдьабын ини уолаттарбар иһэрдэбин уолаттарбар иһэрдэ сылдьабын билигин саҕалаатым уже оннук онон Кыыһыҥ оттон туох этэй дии, быраас этэй истибиккитигэр дии. махтал ааһа быраас кыыстаахпын онтуйум ото сменам эмиэ бары иһэллэр уонна ото били эдэргэр ылаттан. Хакастыыллар быраастар эмиэ, үлэһиттэр эмиэ хакастаан иһэллэр, бары сөбүлээтилэр. Уонна то быраастар обычно кэпсээччилэрэ олохпоттор. Маннык баадыйын туһунан ол иһин ити наһаа хайаабыттар. Туһаннылар, оттон бары туһаннылар. Кыыһым холобура бу түөһүгэр туохтаах этэ, туора били ыстааты тохту, онтугай оһох буолбут иннээбит. Онон эмиэ үөрээччи. Наһаа Онон үчүгэй оннук дии. бары доруобай буолун, ааһа, болҕомтоҕо сиһин махтанабын уонна олох бу маны элбэҕи иһиэххэ наада дии саныыбын бэйэм. Оттон ыалдьар киһи, олору мин курдук элбэх ыарыылаах киһи олох куттаммакка иһиэххэ наада эбит. Бары тугун барытын. Наһаа үчүгэй Тугу бу өйдөөн кэллим дии Ирина Константиновна били балыаттан таххамам олох аппаратынан эрэ тыынар этим диэн кэпсээбитин ааһа анаан эрэ. корона кэнниттэн наар били Туохха туох кислороднай били туох аппарат атылаһаммыт, онон тыыныһыппытым дьиэбэр. Вообще оннук онно даҕаны постоянно гормоҥҥа сылдьыбытым били сатаан тыыммат буоламмын. Онтон бу Туйаараны буламмын бу туохха бу компанияны буламмын. Разве наар илииттэн атылаһар этим били өр баайан биэпик киэнэ. Уол онтон саҕалааммын онтон бу уже биир сыл буолла ол биэпиги туттубатаҕым бу Сибирскэйгэ көспүтүм. Олох просто үчүгэй бу Сибирскэй. Абыранным олох. Били олох кырдьык олох бу гормонтан босхолонор диэн наһаа үчүгэй буоллаҕа дии. Постоянно гормон ылар киһи диэн олох дьаабы. Здоровьям батын кырата күүккэ Дэлби уойаҕын, хайыыгын, туохтаарын барыта кэһиллэр гормоҥҥун. Онон билигин ангиналаабатаҕым да ыраатта, күөмэйим да ыалдьыбат буолла, олох наһаа үчүгэй. Кыратык эмэ туох эмэ хайаары гыннаҕына бу наар антивируһунан туһунан олох араас баттатабын уонна бу быйыл күһүн оттон бу дэриэбинэбитигэр эмиэ корона бөҕө турбута, оскуола сабыллыытын. Онно хата ыалдьыбыт этэ, ыалдьыбатым. Олох ыалдьыбатым диэн астынабын аҕай. Манна племянницам олорор дьиэбэр. Кэлэн үөрэнэр, оскуолаҕа үөрэнэр буолан тэҥҥэ ыалдьыһар. Кини ыалдьан кэлбитэ, хата онно сыстыбатыбыт бары. Оҕолорум да сыстыбатылар, бэйэм да сыстыбатылар. Онон олох бу продукцияны күүскэ олох итинник ыарыылар кэлбит бириэмэлэригэр олох күүскэ иһиэххэ наада эбит уонна хаамай үчүгэй олох бу ити куһаҕан ыарыыларга олох үчүгэй эбит. Онон олох сомневайся гыммакка оттон бары сиэххэ наада эбит ас курдук. Оннук. Сиһиник наһаа үчүгэй дии. Аһа, аһа. Олох дьиэ кэргэҥҥэр, оҕолоргор, сиэннэргэр барыта этэҥҥэ буолан истин, санаабыккыт барыта хатанан, туолан, буолан истин, оннуттан элбэх киһиэхэ көмөлөһүөҥ буоллаҕа дии. Аһа. Маннык биирдэ эмэтэ эфиргэ таххабын мээнэ постоянно кэпсии сылдьыбат киһибит. Маннык туйаарала хардаан ыҥырдахтарына маннык үөрэ-үөрэ таххаммыттан кэпсиибин. Дьоннор Элбэхтэн биллинэр ырааппыт дьоннор дьэ. Аһа. Долгуйа долгуйабын. Дьэ баҕар сороҕун умнан кэбиһэбин, онно сороҕун кэпсээбэтэҕим буолуо. Ону бу кэпсээбит умнубут буоллахпына аныгыскы ырыа кэпсиэм диэммин туохтаахпын. Наар умнан Оннук кэбиһэр хайдах идэлээхпин. баарынан көстөр Аа, кэпсиир. аа, Дьэ, махтал барыгытыгар. Баайтык. Тулуйан истибиккитигэр. Уонна бары доруобай буолун, ситиһиилээх буолун. Оннук. Дьэ. Наһаа үчүгэй дии. Итинник холобура эн айаххын атан кэпсээҥҥин хайдах курдук холобура ыал эбээтин, ийэтин бэттэх аҕалан дии дьиэ кэргэн холобура олоҕор наһаа үчүгэй буоллаҕа дии. Оннук аа. Сатта. Оннук. Оннук. Дьэ, махтанабыт Ирина Константиновна. Туох Аа. микрофон уонна туох арааран кэбис. Аха. Ааха. Барыта этэҥҥэ буолан истин. Ол сина бу таатталар, Тааттаттан элбэх киһи бар, партнердар бааллар уонна интириэһиргээннэр элбэх киһи холобура хайыыр, хибээскэ таххар Тааттаттан. Аһа, туох эбитэ буоллар диэбит курдук. Эбэтэр били наһаа сахалыы били куттаах, үрдээх дьоннор били мин сахалыы иҥин кэпсиир булаам хайдах баарынан били бэлтэччи диэбиккэ диэри дии. Аа, ол иһин тардыһаллар дуу эбэтэр булаарын били мээнэҕэ олох Тааттаттан итинник улуу дьоммут үөскээбэтэхтэр диэбит курдук киһи толкуйга түһэр. Интэриэһинэй. Аһа, туох бу маннык Холобура, бу саҥа дьоннор туора били маннык профессионал игин дьоннор курдук көрөргүт-истэргит буолуо. Ону буоллаҕына биһиги боростуой дьон буоллахпыт буолар. Дэриэбинэҕэ олорор боростуой дьон хайдах баарынан, туох баарынан били туох даҕаны кэтэх санаата суох үллэстэбит. Эп ол буоллаҕына дьоҥҥо ордук тиийэр курдук. Аһа, уонна буоллаҕына то мин бэйэм хайдах эрэ оннук туохтаахпын. Бастаан бу академияҕа эмиэ кэлэн бараммын били наар оннук били подозрительнай баайдык көрөр этим һэ, туохтара барыта үчүгэй буолбут игин диэбит курдук хайдах подставное видео буолуо игин диэбит курдук хайдах эрэ оннук саарбахтыыр санаа баар этэ. Били интернеттэн эмиэ буоллаҕым дии. Онтон били дьон хайдах баарынан боростуойдук тахсан көстөллөрө, кэпсииллэрэ ордук миэхэ холобура итэҕэппитэ диэбит курдук ээ. Ол иһин били хайдах бааргытынан дьиҥнээхтик, аһаҕастык көстүн диэммин хайыыбын уонна этэбин, сүбэлиибин уонна олох хайаатар да маны дьоҥҥо кэпсиэххэ наада элбэхтик. Улахан проблемалар быһаарыллаллар дии ити истибиккит курдук. Онон толлубаккаҕыт, анныгытыгар баттаабаккаҕыт, аһаҕастык дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсээн, интернет сатаабаппын диир буоллаххына, оттон биһиги манна марафоннар диэн ыытабыт. Бу академияҕа күннэтэ холобура киһи Уонча күн күннэтэ то киирэн бу академияҕа күн аайы буолар ээ. Оннук биир хапыайканы төлөөбөккөҕүт киирэн үөрэниэххитин сөп. Манна көмө буолар эһиэхэ менеджердэр диэн бааллар. Менеджер диэн кимий? Ол кини, кини буоллаҕына эһиэхэ бу информацияны биэрбит киһи, били сүбэлиир-амалыыр, үөрэтэр киһи. Онтон кини хамыйа билбэт буоллаҕына өссө кини менеджерэ диэн баар. Оннук били үөһэттэн үөһэ маны сибээстэһэн, киһи син биир Билбэтин билэр, сатаабатын сатыыр, просто били бэйэн баҕарыаххын наада, бэйэн баҕарыаххын наада уонна дьоҥҥо туһана аҕалабын диэн өйдүөххэ наада эбит. Дьоҥҥо туһана аҕалабын, дьон туһаланнын, дьон олоҕо тубустун диэн ис суолтата, ис хоһооно оннук. Ону бу группаҕа биһиэхэ тыһыынчанан киһи баар дии. Бу тыһыынча киһи биир киһи истэн, биһиги информациябытын истэн, биир киһиэхэ көмөлөстүн 2000 буолабыт дии. 2000 киһи өссө маннык тарҕатан кэпсээн, ама биир киһиэхэ холобура киһи тиэрдибэт, эппэт буолуо дуо дии. Уонна бу биһи Success Together проекпыт сабыс-саҥа олох буруолуу сылдьар проект. Ону эмиэ били шанс курдук бу олоххо биирдэ бэриллэр бэлэх курдук тутаҥҥыт, сыа-сым курдук тутаҥҥыт, олох сүрэххит сылааһынан сыһыаннаһаҥҥыт били Бу маны олох бэйэҕитигэр, бэйэҕит олоххутугар киллэриэххитин наһаа баҕарабыт биһиги. Аһа информацияны били истин даа, ылынын даа, өйдөһөн даа диэн дии. Аһа уонна да биһиэхэ күүстээх лидердэр бааллар, күүстээх партнердар бааллар, номнуо били үлэни-хамнаһы иннин-кэннин билбит дьоннор, олор эмиэ холобура били марафоннарга холбоһоммут эмиэ уопсай күүһүнэн сомоҕолоһоммут эмиэ бу саҥа дьоҥҥо эмиэ хайдах баарынан тугу сатыырбытынан билэрбитинэн билиибитин үллэстэ сатыыбыт буор босхо. Онон эһигинниин бииргэ буолун. Хассын биһиэхэ эмиэ 11 чаастан маннык холбонуу буолуоҕа. Уопсайынан бу маннык холбонуулар тохсунньу 16 күнүгэр диэри буолаллар. Уонна бу оттон туох туохха хаалар, архив диэбит курдук хаалар. Ону эмиэ били көтүттэххитинэ эмиэ холбооҥҥут истиэххитин сөп, дьоҥҥо иһитиннэриэххитин сөп. Билигин оттон бу интернет диэн оттон оннук кыаҕы биэрэр буоллаҕа дии. Таах мээнэ били ону-маны сплетняны көрбөккө, ону-маны били көрүн-ары көрөн көмүс бириэмэҕитин бараабаккаҕыт бу маннык туһалааҕы дьоҥҥо тарҕатын диэн ыҥырабыт. Уонна то менеджерга эһиэхэ Академия успех вместе ссылкатын биэриэҕэ. Аһа, онно хайдах регистрацияланар, онно хайдах били техническэй өттүгэр эмиэ барытыгар көмө буолаллар уонна ол барыта эмиэ Google-га баар, YouTube-ка баар, хайдах туох Тэ баҕарыахха эрэ наада, иһи бэйэҕит сүрэххит баҕарыан эрэ наада диэн. Уонна биһигинниин бииргэ буолун. Так, хассын, хассын Света Анисимова Бүлүүттэн холбонуоҕа. Светлана оттон биһиэхэ билигин улахан лидербит буола сылдьар, үүнэн-хайдан бу дьону үөрэтэр, бэйэтэ Олох бэйэтэ баҕаран туран үүнэн-хайдан бу сыллар тухары үүнэн-хайдан билигин марафоннарга Туох эксперт быһыытынан иин кыттар улахан таһымнаах лидербит хассын холбонуоҕа. Онон дьэ бииргэ буолун, менеджеркытын кытта бииргэ буолун, биһигинниин бииргэ буолун, дьоҥҥутун ыҥыртаан болҕомтоҕо тиийин махтал. Ирина Константиновнаҕа өссө төгүл махтал буоллун үллэстибиккэр. Чэ көрсүөххэ дии.